Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai teman-teman, selamat datang di video H dan H channel. Saya akan unboxing paket yang saya beli dari Bandung berupa baju busana muslim yang lengkap dengan kerudung hijabnya. Baju yang saya beli ini adalah 5 model teman-teman. Baiklah teman-teman, saya akan unboxing ya. Ini busana muslimnya, ada motif kupu-kupu loh teman-teman. Ini ada 5 model, 30 piece semuanya ini. Ada model abstrak, motif abstrak. Ini warna es bumi hitam. Bagus-bagus loh teman-teman, warnanya coklat. Ini saya beli sebanyak 30 piece seharga murah loh teman-teman harganya. Dan ini semua ada 30 piece seharga Rp2.600.000. Murah loh teman-teman. Ada motif bunganya dan bahannya bagus. Bahan dari moskret. Kalau ukurannya, kalau yang sampai 70 kg bisa begini, yang seperti ini. Dan kita belinya di Bandung, toko Bandar Bandung. Motifnya bunga-bunga. Sudah satu dengan hijabnya ini loh teman-teman. Ini yang warna hijau. Bagus. Dan bahannya cukup lembut, kaosnya. Kalau yang ini motif abstrak. Jadi semua ini 30 piece teman-teman. Baiklah, sampai di sini dulu video pertama saya. Jangan lupa subscribe, like, and share. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.